Al silenzio. Tu as raison, t'as pas besoin de parler. Voilà, vous tirez dessus. Voilà, ça devrait aller. Allez-y, voilà, parfait. Voilà. Voilà. À la commémoration du 50e anniversaire de la disparition de l'un des plus illustres enfants de la ville, Jules Rémy. De nombreuses manifestations, dont l'inauguration de la place qui désormais célèbre, honore sa mémoire et où se trouve l'Office du tourisme, nous ont permis de retracer la merveilleuse carrière de celui qui demeure dans le siècle le plus populaire des grands comédiens et des grands acteurs français. Chacun d'entre nous se souvient de ses brillantes compositions. J'ai souhaité compléter les hommages oratoires et festifs par un hommage manifeste et durable qui enrichit le patrimoine de Toulon en sollicitant le concours d'un autre grand talent local. Je veux parler du sculpteur et artiste, le grand peintre Louis Aride, dont je viens à l'instant de découvrir l'œuvre splendide. Jules Rémy, qui fut attaché à sa chère Provence, trouve aujourd'hui une place digne de la renommée dont il fit rejaillir les éclats de sa ville natale. Une place au cœur de la ville, une place aussi au cœur de chaque Toulonnaise et Toulonnais. Je remercie pour l'aide constante et précieuse qu'ils m'ont apporté dans l'organisation de nombreuses manifestations du cinquantenaire, Madame Isabelle Lehain, petite fille du grand acteur. Et aussi M. André Formayol, petit-neveu du chanteur et comédien Félix Mayol, qui fit donc du grand stade Mayol au Toulonnais. Le nom de Jules Rémy, à jamais inscrit en lettres d'or au panthéon du 7e art, est aussi pour toujours associé à celui de Toulon. L'œuvre offerte à l'admiration de tous et dont je félicite sans réserve l'auteur perpétuera le souvenir d'un grand homme, Jules Rémy. Je crois que vous aurez plaisir à entendre l'artiste, M. Aride, qui a contribué à ce cinquantenaire de la disparition de Jules Rémy en réalisant une très jolie peinture qui a été publiée et éditée dans le Toulonnais il y a 2 semaines et qui a réalisé cette très belle sculpture en bronze qui trouve sa place toute naturelle sur la place du théâtre. C'est un grand comédien, sociétaire de la comédie française, qui retrouve aujourd'hui le théâtre, et aujourd'hui à Toulon. Monsieur Aride. De m'avoir confié la tâche de réaliser la statue de celui qu'Orson Welles qualifia le plus grand acteur du siècle, Jules Murer, dit Rémy.
Rému a été, sans contexte, le plus grand comédien de notre siècle. Après 50 ans d'obscurantisme, la stature imposante de César et sa casquette légendaire, renaît dans le bronze patiné de Mistral et de Pierre de Gris. À sa vue, vous l'imaginerez, promenant sa haute imposante silhouette sur le quai Constate, nonchalamment, il ira chez Mostegui boire son café matinal. Il flânera sur le port qui l'ébétant. Tel était, dans ses apparitions quotidiennes, le Rému de la légende populaire, le Rému de toujours, celui que Toulon a connu. Par sa faconde, il avait prouvé que les Toulonnais, comme les Provençaux, ont un génie propre, celui du verbe, celui de la force du soleil, par la vertu du parler, du conte et du rire hérité de nos ancêtres. Sur cette jolie place, face au temple du Bel Canto, il nous restera son image de métal bronze magnifique qui atteindra éternellement les 3 coups du lever du rideau du grand théâtre du souvenir. Mes remerciements vont au maître fondeur, M. Dominique Maujean, qui avec les mains noueuses comme des serments de vigne a su restituer avec fidélité la puissance ensorcelante de notre artiste. À M. le maire, en me confiant l'élaboration de ce bronze, ombre gigantesque de Jules Rému, que l'on gardera avec tendresse et émotion. Vous témoignez de l'indéniable essor culturel de notre cité maritime. Merci de m'avoir fait cet honneur. Merci. Bien, Monsieur le maire, Mesdames, Messieurs, bien c'est vrai que c'est toujours très difficile de prendre la parole quand on se retrouve confronté avec quelque chose comme cela. Je crois qu'il faut le faire avec son cœur. C'est vrai que ça fait des années qu'on s'est battu, maman la première, et puis ensuite moi, pour que Rému soit reconnu. Alors effectivement, en cette année du cinquantenaire de Rému, pour la première fois, en quelques mois, je crois qu'il a obtenu tout ce qu'il aurait désiré et tout ce qu'il aurait souhaité, puisqu'il adorait sa ville natale, et c'est vrai qu'il a retrouvé sa place. D'autre part, je suis très heureuse que Monsieur le maire ait sollicité les Toulonnais et les Toulonnaises, j'ai mis dans le désordre les Toulonnaises et les Toulonnais, pour savoir où il souhaitait que cette statue se trouve. Et c'est vrai qu'ils lui auront redonné sa vraie place, puisqu'ils ont tous dit devant le théâtre. Et c'est vrai que c'était un homme de théâtre. Et pour moi, c'est merveilleux aujourd'hui de constater que tout le monde a travaillé dans le même sens. Et j'espère surtout qu'elle portera beaucoup de bonheur et beaucoup de chance à ceux qui, comme lui, voudront embrasser la carrière de comédien. Il s'est battu, et je crois que dès qu'il avait un petit peu le cafard, il revenait à Toulon. Donc quelque part, c'est vrai que je pense qu'ici tout a démarré, et finalement tout ne finit pas, puisque tout recommence avec cette statue, qui ne sera jamais oubliée. J'en suis vraiment très très fière, et je tenais tous à vous remercier infiniment, car j'ai pris un bonheur immense à participer et à me joindre à toutes ces commémorations qui ont été absolument extraordinaires. Encore merci. Il continue à faire des grimaces. Tenez, monsieur Brown, surveillez Scartefigue, moi je surveille César. Comment, tu me surveilles comme si j'étais un tricheur? Tu me fais ça à moi, un camarade d'enfance à toi? Merci. Je te fais de la peine. Non, tu me fais plaisir, tu me surveilles comme si j'étais un scélérat, un bandit de grand chemin, je te remercie. Tu me fends le cœur, hein? Oh, allons, César. Pas de César, tu me fends le cœur. Tu me fends le cœur.
Tu me fends le cœur. Oh! Et alors? Ah, alors, ne jouons plus, non? Qu'est-ce qu'on fait? À moi, il me fend le cœur. À toi, il te fait rien. À toi, il te fait rien, alors. Oh, très bien. Tiens, cœur. Est-ce que tu me prends pour un imbécile? Tu l'as dit, il nous fend le cœur pour lui faire comprendre que je coupe à cœur. Et alors il joue cœur, parbleu. Tiens, tiens, et voilà tes cartes. Hypocrite, tricheur. Je ne joue pas avec un grec. Je joue pas avec...